Oke, Ibu, boleh sharingnya, Ibu. Ini kemarin itu baru saya Senin kemarin kan batuk saya udah dua hari, terus dada saya tuh panas gitu, padat. Terus saya ini pas saya ikut sujud akademi sama Pak Heriza hari Senin malam, saya Hmm. tanyain, ini batuk saya gimana nih? Udah pasang magnet Bu katanya. Udah saya pasang magnet aja di ini, di jempol itu 5, di paru, di tenggorokan sama di hidung. Langsung 10 menit langsung itu dada saya itu udah nggak padat lagi. Habis itu setengah jam, habis itu pelatihan itu langsung sputumnya keluar gitu. Alhamdulillah udah lega, tinggal penyembuhan nih. Itu Pak. Alhamdulillah. Oke, kalau tadi batuknya dengan warna, ini dengan magnet dan Ibu ikut yang akademi ya, pas ikut kelas langsung Iya. ditanyakan, pas praktek langsung Mm-mm. dipraktekkan. 5 magnet, 5 magnet langsung. magnet batang Banyak ya. tuh. Pakai Iya magnet suruh, datang, Bu. iya suruh narik sputumnya, naik dahaknya Hmm. itu. Alhamdulillah keluar. Dahaknya langsung keluar. Boleh mungkin Bu, yang Ibu praktekkan boleh di-sharingkan jika berkenan nih, magnet batangnya di mana nih? Aduh. Digambar aja Bu, nggak apa-apa. Digambar di sini, di sini, di sini, boleh gitu aja. Oh gitu ya. Nggak usah dipraktek. Contohnya Nih, gini nih, di mana aja gitu. ini di paru. Satu, Hmm, dua, titik paruh. paru ya. Ya, Nih, di sini. Terus di sini. di tenggorokan, ya, Terus di sini. di titik hidung. Ya, 4 berarti. Satu lagi Bu di mana Bu? dua, tiga. Ya, empat, empat. Empat. 4 ya. Empat. Magnetnya ngadapnya kemana Bu batangnya? Yang kuningnya di atas atau di bawah tuh? Di Eh, atas ya? kuningnya di atas. Di atas Ngadap ya. ke atas semua. Atas. Jadi kuningnya ke atas semua karena Ibu pakainya yang magnet bar ya. Biar Bar keluar ya. ininya apa namanya dahaknya. Ya, Ini ada langsung yang nanya juga nih. setengah jam langsung ini. Dada saya tuh kan panas. Padat. Habis itu udah setengah 10 menit itu lega. Habis pelatihan malam jam 10 langsung keluar itu. Lagi pelatihan saya pasang, pasang Bu katanya, saya pasang. Jadi tinggal penyembuhan lah batuk saya yang ini udah enak, udah keluar. Jadi nggak perlu minum ekspektoran. Aduh, magnet mantap. Penghematan ya Bu ya. Nggak usah beli. Iya. Oke. Oke Pak, begitu aja. Terima kasih. Oke, terima kasih Ibu. Alhamdulillah udah sharing pengalamannya. Jadi beliau yaitu dari Ibu Ada, Erlinda, yaitu beliau bukan alumni, masih belajar ya, masih belajar masih. sejak akademi gelombang 9 ya Bu ya? Iya, 8, masih. Tinggal 9. 2 kali lagi. Oh, 2 kali lagi berarti gelombang 9 ya. Jadi Ya. beliau adalah peserta akademi gelombang 9. Jadi kita ada kelas namanya akademi, sejauh akademi belajarnya 12 kali pertemuan. Jadi khusus membahas tentang magnet, pengobatan sujuk tapi dengan magnet dan beliau langsung dipraktekkan. Nah, ini ada yang bertanya. Nanti boleh ya pertanyaannya, tapi ini pertanyaan yang dari atas. Oke. Pakai magnet, betul. Tadi udah dijawab ya, menghadapnya kemana? Menghadapnya ke atas karena magnet bar. Pak bisa diaplikasikan untuk sembelit di usus besar, Bu? Oh bisa. Kalau tadi kan di tenggorokan berarti tinggal kalau disembelit nanti tinggal di posisinya sama. Kalau tadi biar keluar dahak, kalau ini biar keluar dari usus besarnya bisa dengan magnet ya betul dengan magnet dengan magnet batang juga bisa. Panas tapi dotoni. Oke nanti ya pertanyaan yang lainnya kita akan nanti kita jawab. Kalau tadi berapa lamanya? Tadi udah disampaikan oleh beliau yaitu hampir 10 menit, setengah jam keluar dahaknya. Oke. Ada lagi Bu yang mau disaringkan Bu selain yang terbaru nih? Mungkin pengalamannya kan udah tinggal dua kali pertemuan. Mungkin sebelumnya setelah belajar sujok nih
Apa nih yang dirasakan buat diri sendiri atau keluarga nih, Bu? Saya, Pak. Ada nggak pengalaman lain nggak, Bu, selain yang barusan nih? Oh, itu. Saya kan prakteknya biasanya akupuntur. Aku Tapi betul. pas habis Lebaran, ada yang ini saya yang tukang bersihin apa taman, terus mau motong-motong kayu, langsung nggak bisa berdiri, pinggangnya nggak bisa berdiri. Terus saya dia takut di jarum. Ya udah saya kasih magnet aja ke sini, saya bilang. Terus saya ini pakai magnet, cuman saya ambil di jalur ini, tulang belakang Meridian. sini. Enggak, Oh, di tulang sini. belakang. Ya, di sini. Saya periksa pakai probe, di mana yang sakit, sana saya pasang. Mula-mula saya pasang mungkin kebalik. Langsung dia pusing. Terus magnetnya saya balik lagi, 10 menit dia langsung bisa berdiri. Terus habis itu dia biasanya tadinya nggak bisa duduk lama. 5 menit duduk, dia harus berdiri lagi. Terus saya bilang, udah kalau nyaman duduk aja dulu, nonton bola, saya bilang. Udah nonton bola, mami saya. Alhamdulillah udah pulang, enak, nggak sakit lagi. Itu yang 1 jam sakit pinggang ada yang nanya nih, Bu. Pakai apa, Bu? Pakai magnet bar atau apa, Bu? bar, bar, Bar ya? bar, magnet bar. Oke, luar biasa nih. Jadi tadinya biasanya kalau Ibu kan akupunktur ditusuk jarum, kalau ini tanpa ditusuk jarum tinggal ditempel aja. Ya, ditempel karena dia baru. Jadi Baru ya. cepet. Takut juga mungkin untuk yang baru takut tusuk jarum ya. Iya. Udah kalau takut pakai jarum dari sini, Mak. Saya kasih magnet aja, saya bilang. Kok bisa Oke. katanya? Ya bisa, saya bilang. Ya udah, makasih Bu katanya. 1 jam dia duduk menonton bola aman. Habis dia pulang, udah nggak sakit lagi. Iya. Udah Oke, banyak ada deh. lagi, Bu, yang diserikan, Bu? Ada yang diserikan lagi, Bu, pengalamannya? Ada banyak lagi, nanti yang lain mau share juga nggak? Oke, siap. Terima kasih Ibu Erlinda atas serinya. Mudah-mudahan memberikan manfaat untuk yang hadir dan juga manfaat buat kita semua.